Halo, Ma. Kenapa kamu, Ma? Kok nangis? Aku diperkosa, Pak. Sama siapa? Kapan, Ma? Sama si Bilem, pembantu kita. Si Bilem? Iya. Tadi waktu hujan, katanya kamu yang suruh. Kurang ajar. Dia bilang dapat WA dari kamu, Pak. Memangnya dari kamu WA apa sih, Pak? Iya, tadi aku WA ke si Bilem. Aku cuma bilang begini, Ma. Bilem, kalau mendung, baju sama roknya nyonya diangkat ya. Jangan lupa burungnya sekalian dimasukin. Itu aja kok, Ma.